Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahito yung episode, manamnama nga, umuna, mabigbig dagiti wagas, apanangaywan, wenno panang taripato, iti bukod abagi, may kadwa, may pakita, ti panagayat, ken panangaywan, ti bukod abagi, ken may katlo, may drawing, ti bukod abagi. Itaen daytoy aladawan. Saan kadi ang nagmayat ti agay-ayam? Kastamet ti mariklik na dagiti agkabsat, ani Ana, ken ni Bong. Nakaragragsak daan nagay-ayam, iti kapitakan. Ibagayo man kanya, no anya ti langada itan? Wen, nagrugiten ti bagidan. Uray pa'y ti bado da, ket uray pa'y ti rupa da. Tas lamas hapul danti. Husto, agdigos. Nagdigos nga ron dagiti agkabsat. Tapno maikat dagiti rugit ti bagbagida. Babaen ti panangaramat da, iti sabon ken shampoo. Lagipen nga rod, amasapol ti panagdigos iti inaldaw. Tapnon kan kanayon, anadalos ti bagbagi tayo. Ken, tapno mayadayo tayo, iti anyaman, asaksakit. Ala, anya ti napasamak iti ima ni Lando. Wen, nagrugiten ti ima na. Gapu iti dayta, adun a germs wenno mikrobyo ti kimpet ti ima na. Anya nga tag-itan ti masapul nga aramiden ni Lando. Wen, masapul nan abugwan ti ima na. Laglagipen at ipanagbugo iti ima, babaen iti panangaramak iti sabon wenno hand soap, ket importante tapno awan ti bakterya, adumket iti ima tayo. Masapul nga agbugo, sakbay amangan, numalpas amangan, ken uray pa'y numalpas nga agay-ayam. Masapul pa'y asagaysayan ti buok, babaen iti panangaramat iti sagaysay. Ken putulen dagiti dadakkel ako kutayo, babaen met iti panangusar iti nail cutter. Ngem, agan na laeng, iti panagusar iti nail cutter. Masapul pa'y, iti panagkurikor, iti lapayag, babaen, iti panangusar, iti cotton buds. Masapul tayo pa'y, iti ag toothbrush, kada malpas amangan, tapno na dalos akan kanayon, tingipen tayo. Masapul pa'y, iti panaginom iti vitamins, tapno pumigsa pa iti resistensya ti bagi tayo, ket saan tayo analaka nga agsakit. Masapul tayo pa iti kanayon a panag-ehersisyo wenno exercise, tapno pumigsa ti bagbagi tayo. Masapul tayo pa iti panangan kadagiti nasustansya amakmakan kas kumaiti prutas ken gulay. Masapul tayo met ti uminom iti 7 aging gana iti 8 a baso ti danog iti inaldaw. Ken masapul tayo a maturog nga nasapa tapnon makaina na analaing ti bagbagi tayo. Naawatan ka ni ubing nalaing. Intayo man nga rodoblyan nga ibaga, dagiti masapul nga aramiden, tapno maiwanan tayo ti bagbagi tayo. Agdigos iti naldaw, babaen ti panangarama iti sabon ken shampoo. Agbugo iti ima, babaen ti panangarama iti sabon wenno hand soap. Sagaysayan ti buok, babaen ti panangaramat iti sagaysay. Agikuko, babaen ti panangaramat iti nail cutter.
Agkurikod ti lapayag, babaen ti panangusar, iti cotton buds. Ag toothbrush, kada malpas amangan, babaen iti panangaramang iti toothpaste, ken toothbrush. Uminom iti vitamins, ag ehersisyo, mangan iti nasustansya, uminom iti 7 aging gana iti 8 a baso ti danom iti inaldaw, ken maturog iti nasapa. Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity tayo. Irwar iti self-learning kit week 9 ken week 10 ket intayo sumbatan ti pangrukod nga activity. Week 9 umuna nga activity. Timbukelan dagiti makan ken mainom a kasapulan iti ubing iti panagdakkel na. Intayo nga rod sumbatanen. Naalayo ka di amin ti umuna nga activity? Very good! May kadwa nga activity. Marisan ti nalabaga, ibanag at kasapulan ti ubing nga day ti ladawan. Intayo nga rod sungbatanen. Naalayo ka di amin ti may kadwang activity? Very good! May katlo nga activity. Upubraem kadi akanayon, manmano wenno saan dagitoy? Ikan ti check, tinapilim asungbat. Week 10 umuna nga activity. Adalen tiladawan titunggal kakon. Ikan ti check tiladawan no mangipakita ti panaginot kadagiti usaren a pagdalos iti bagi. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti activity? Nalaing! May kadwa nga activity. Aniya kadagiti ladawan, ti mangipakita ti panangaywan ti bagi. Ikan ti check dagiti ladawan. Intayo sungbatanen. Naalayo ka di amin ti activity? Nalaing!
may katlo nga activity. Drawing ti bukot a bagi. Lagipen at ibagi ket masapol anadalos. Nakalalayng kayon tamuyon nga ibaga, dagiti wagas iti panang taripato tayo, iti bagbagi tayo. Amok nga ron anaawatan yon analaing, eleksyon tayo. Di nga ruden di nagpatinggaan, ti adal tayo itangal daw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!